Tumaze iminsi ko turakorera ibikorwa ngaha, ibikorwa bikomeye cyane, kuko aha murabona iyo tuyau nininya, ni tuyau mu gifaransa twita DN 700. Niyo tuyau nininya dufise ngaha mu gisagara ca Bujumbura, ihereza amazi ama quartier yose yo muri Ntahangwa, yo muri komine Ntahangwa. Rero kubera inkengera z'uru ruzi zikunda kuza zirabomoka, inkengera zo ngaha zarabomotse, zihitana inkingi yari ifashe iyi tuyau yacu. Iyo nkingi imaze gusenyuka, niho iyo tuyau, kubera uburemere bwayo n'uburemere bw'amazi, bwaciye butuma iyo tuyau ica ivoba, iragondama cyane nk'igomba gucika. Hanyuma ivyuma vyo hejuru vyari bigize iyo nkingi byaciye bigwa kuri kajya kantu murakabona kari hejuru, tukitwa mu gifaransa ventouse. Zikaguye ko kaca karavunika. Kavunitse rero, amazi yaciye atanga araca muri aho hantu kavunikiye. Niho abantu benshi bavuga ngo itiyo yatobotse, mugabo mu by'ukuri itiyo ntiyatobotse, ntiyari bwatoboke. Gusa nicyo cuma bita ventouse, ako kantu ka ventouse kavunitse, nagatuma amazi ariko aca muri tuyau haba guhema mu gifaransa, kugira ngo ntishobore kugira nk'ama fuite cyangwa ngo ishobore guturika, kwera aha pression nininya cyane. Rero twaci bamaze tumaze kubona ibyo bibaye, twege ishyirahamwe Regideso twaciye duhaguruka kugira turabe ubuhinga twokoresha kugira ngo amazi ashobore kuba ararengana, abenegihugu bo muri komine ya Ntahangwa babandanye baronka amazi uko vyari bisanzwe bimeze. Nubu rero twaciye dutora ubuhinga, ca turubaka ivyo mubona y'ama conteneurs, turayashiramwo ivyuma biyafata, turashiramwo n'ama gravier kugira ngo gishobore kuguma. Hanyuma ubu rero tuhejeje gufata axe, tufate intu hauteur yariko uburebure yoba yategeza kujako kugira ngo amazi ntajojote. Twamaze gufata, urabona harya biramaze gufatako, asigaye akantu gatonya dushirako hariya ice ifata nyene ahantu yari sangwa itumbereye neza. Murabona aho tugeze, murabona aho tugeze. Je novuga ko turi ku nsozo, turi ku nsozo, mugabo kuvuga ngo mvuge ikiringo no munsi canke ejo, reka turindire. Mugabo turi ku nsozo, birameze neza, turize neza ko barashobora kuyaronka ino munsi canke ejo. Mugabo umunsi canke isaha exacte ntaho nobahereza ubunye ko ubuhinga buragoye, ko ari igihe dukora imvura igacigwa. Imvura iguye ntidusubira gusudira. Nivyo vyagiye biraduciramwo, twari kuba twanamaze guheza, kuko urabona turafise nk'ama poquelin ngaha dufashe ivyo vyuma bigira mu mazi. Imvura iguye kica kivaje, duhagarika gukora, ubwo rushobora gusudira imvura iriko iragwa. Nico gituma novuga nti sindababwira umunsi, ko ibirere birashobora kumpindurira. Mugabo bimeze neza, muri mwanya muto cyane amazi abenegihugu barashobora kubabona batanguye kuyaronka. Tumaze iminsi ko turakora.